Dai ni na nhtoi hta e, anhte a makau grup yin hta, kaning re ai ni law wa ai ta nga jang e, la ni num tai shakut ai, num ni la tai shakut ai, ning re ai masha ni grai law wa ai. Ndai ni hpe chyum mungga hta gara hku masat ai ngu hpe, rau sha dai ni ngai hte rau mungga hta n-gun chyawm la ga, yawng hpe lajin dat ai hku re. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte hkying ten jaw na mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga. Dai gaw, dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, Karai Kasang tawn da ai hku nga ga, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ahkying aten hta, anhte a makau grup yin hpe yu dat ai shaloi, masha law law wa gaw Karai Kasang anhte hpe tawn da ai hku n nga ai sha, tinang kam ai hku nga ai hpan ni law wa ai. Mi sha tsun sai, la ni gaw num tai shakut ai, num ni gaw la tai shakut ai, ning re ni law wa ai. Asan tsun yang gaw, jahkraw ni grai law wa ai. Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku tawn da ai, Karai Kasang gaw nang hte ngai hpe gara hku na anhte hpe hpan tawn da ai ngu hpe, dai ni anhte langai hpra gaw manu shada n rai. Karai Kasang nang hpe tawn da ai lam hpe manu shada n rai. Dai ni law law wa gaw, dai ni anhte makau grup yin kan yu dat yu ga. Masha law malawng wa, dai ni o de n jau, le de n jau re ni grai law wa ai. Ndai hpe Karai Kasang a mungga hta gaw ndai hpe ja ja ninghkap da lam hpe anhte mu lu ai. Dai ni na ahkying aten hta, anhte a makau grup yin hta yu dat ai shaloi, ning re ni grai law wa ai. Dai yang gaw, dai ni mungga hkam la taw nga ai, mungga madat taw ai gaw, nang ngai ning re masha wa lawm taw nga ai kun? Lawm taw ai rai yang, dai ni ndai mungga gaw nang hte nye a matu grau nna akyu rawng ai mungga rai na re. Dai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw nang hpe gara hku tawn da ai, nang hpe tawn da ai shara hta sadi dung ai hte nga na matu, asak hkrung na matu grai ahkyak ai. Dai ni nang hte ngai hpe la hku na Karai Kasang hpan tawn da ai, la shara hta tawn da ai rai yang, dai ni anhte la shara hta anhte nga ga, la hku na anhte nga ga. Num shara hta tawn da ai rai yang, num hku na anhte nga ga. Anhte hpe Karai Kasang tawn da ai shara hta dai ni anhte sadi dung ra ai. Sadi dung ra ai. Karai Kasang gaw kayau kaya re hpe n ra ai re. Dai majaw Karai Kasang gaw nnan hpan ai kaw nna mi san san di na hpan tawn ai re. Ating dai ni anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang hpan tawn da ai ta maka hpe jahten ai ni anhte rai taw chye ga ai. Mi sha tsun sai, Karai Kasang anhte hpe tawn da ai madang, tawn da ai shara hta anhte n nga, anhte n tsap ai, anhte chyoi ai hku, anhte manu dum ai hku, anhte kam ai hku na anhte na asak hkrun lam hpe anhte bai galaw taw nga ai, gawgap taw nga ai. Ndai lam gaw Karai Kasang a mungga hta anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu grai nan shut kaba langai mi re ai ngu hpe mungga hta mu lu ai. Rai yang gaw, ngai hte rau sha, Chyum laika langai mi hpe, Chyum daw langai mi hpe rau sha, jawm madat hkam la ga. Tara Jahprang laika, daw kaba 22 kaji 5 hpe hti mayu ai. Numsha gaw anla a hpun palawng bu hpun lu na n rai, la kasha mung, num a hpun palawng bu hpun lu na n rai. Dai lam galaw ai ni gaw, na a Karai Kasang Yehowa a man e matsat shabat rai nga ma ai. Dai ni mungga hta anhte hpe tsun da ai lam nga baw da yang, numsha ni gaw da, ala a hpun palawng bu hpun lu na n rai. Numsha ni gaw ala a bu hpun palawng bu hpun lu na n re ai. Ndai lam gaw da, Yehowa matsat dik ai lam re da. Yehowa a man hta matsat shabat re ai amu re ai, matsat shabat re ai magam bungli re. Dai ni mi sha tsun sai, dai ni anhte num kasha ni mung la tai shakut ai numsha ni law law nga ai. La tai shakut ai numsha ni law law nga ai. La bu hpun palawng hpun ai, la hku nga ai, la hku hkawm ai, la hku na nga mayu ai num ni law law nga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw nang hpe la hku hpan tawn ai n re, num hku hpan tawn ai ngu hpe anhte dum ga. Dai majaw Karai Kasang anhte hpe tawn da ai shara hta anhte sadi dung ai hte anhte asak hkrung ra ai re. Ndai mung Karai Kasang a myit ra sharawng ai lam hpe shadik shatup ai lam langai mi re ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mi sha tsun ai, num ni gaw na mungga hta tsun ai, la ni a hpun palawng hpe bu hpun lu na n re, n mai bu hpun ai e. La ni a bu hpun palawng hpe num ni hpe hpun na ahkang n jaw ai, n nga. Bai nna woi tsun ai, la sha ni mung da, la kasha mung, num a bu hpun palawng hpun na lam n nga ai. Ya dai ni anhte na prat hta gaw, n hti n htang rai ma wa, u de n jau, li de n jau, kayau kaya rai mat wa. Dai ni ndai lam ni gaw Karai Kasang a man hta, na a Karai Kasang Yehowa a man hta e matsat shabat re nga ai, matsat shabat re ndai. Matsat shabat re. Dai ni mi sha tsun ai, Karai Kasang anhte hpe gara kaw tawn da ai. Karai Kasang tawn da ai shara hta anhte sadi dung ai hte anhte sak hkrung ga. Nang hpe Karai Kasang gaw la hku na hpan tawn da ai rai yang, la shara hta nang nga nna, sadi dung ai hte anhte asak hkrung ga. Num n tai mayu ga. Num ni mung la n tai mayu ga. Num ni la bu hpun palawng hpun nna, la zawn zawn re nga ai jahkraw ni law law nga. Num ni mung, la ni mung num bu hpun palawng hpun nna, num zawn zawn rai nga shakut ai ni law law nga. Nang num hku hpun nna, num zawn zawn rai ma shatep timung, la gaw la sha re ai. Karai Kasang a man hta matsat shabat re ai amu ni hpe anhte n galaw ga. Karai Kasang gaw nang hpe gara hku tawn da ai, nang hpe gara hku hpan da ai. Kayau kaya rai na n hpan dat ai. Karai mung Karai Kasang gaw san san di na hpan ai. Nambat langai, shinggyim lasha Adam hpe shawng Karai Kasang hpan ai re. Nambat lahkawng, shinggyim numsha ngu ai Ewa hpe bai Karai Kasang kalang bai hpan ai. Dai lahkawng pawng da hpe Karai Kasang n hpan ai, ndai hpe anhte dum ra. La san san, num san san Karai Kasang hpan da ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungga hkam la nga anhte yawng hkra hte, dai ni anhte kashu kasha lu ai ni, anhte a kasha ni hpe anhte, kanu kawa ni mung, tinang a kasha ni gara hku nga yang, gara hku anhte n-gun jaw taw ni nga, ndai gaw Karai Kasang a man hta grai matsat shabat kaba re ai. Dai ni anhte kanu kawa ni mung, anhte a kashu kasha ni hpe ja ja anhte mungga de sharin shaga ra ai. Karai Kasang n ra ai lam re, Karai Kasang a man hta matsat shabat re ai lam re ngu hpe, dai ni anhte kanu kawa ni nan mung sharin ra ai. Dai ni nkau kanu kawa ni gaw tinang a kasha, la kasha rai timung, num hku nga ai hpe grau na n-gun jaw ai kanu kawa ni mung nga ai. Ndai gaw Karai Kasang a man hta e matsat shabat rai nga ai, matsat shabat rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a kasha ni, dai hku byin mayu taw ting, dai hku nga mayu ting pa naw gaw, dai ni anhte kanu kawa ni ja ja, dai ni Karai Kasang a mungga hte rau shading sharai ya ra ai, sharin shaga ra ai, lam matsun ra ai. Karai Kasang anhte hpe tawn da ai shara hta anhte gaw sadi dung ai hte kangka ai hte anhte nga ra ai. Dai majaw, dai ni mungga hta mung anhte hpe tsun da sai re, numsha gaw lasha a bu hpun palawng hpe hpun na lam n nga ai. Dai zawn sha, la kasha ni mung, numsha ni a bu hpun palawng hpe hpun na lam ahkang n nga ai. Shi shara hte shi she re. Dai majaw, dai ni anhte a makau grup yin hta ning re ai masha ni law law nga ai. Ndai ni hpe tsun mayu ai Karai Kasang a man hta matsat shabat re amu hpe nanhte galaw nga ai. Ndai hpe anhte lawan myit malai lu ga. Dai ni anhte ni galaw taw nga ai lam n jaw taw nga re ai majaw, ndai hpe jahkring kau ga. Nkau mi gaw ning nga tsun ai, ndai gaw bungli hta hkan nna re, bungli hta ma rai rai, gara kaw ma rai rai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw, nang bungli, num bungli galaw yang num hku nga u nga na n tsun ai. La ni hpe mung la bungli galaw yang la hku nga u nga na n tsun ai. Num mi rai rai, la mi rai rai, kaning re ai bungli ma galaw law, la gaw la sha re, num gaw num sha re, ndai hku nga na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Karai Kasang mung anhte hpe dai hku nga na matu, dai hku hpan tawn ai re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, shadum jahprang mayu ai, num htet mayu ai gaw hpa ta? Dai ni anhte galaw taw nga ai lam ni, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai lam rai yang, anhte lawan dik ai hku na, anhte a asak hkrun lam, anhte a shawng lam hpe e anhte gram ga, anhte a asak hkrun lam hpe anhte shading sharai ga, Karai Kasang matsat ai hpe anhte n galaw ga, Karai Kasang matsat ai hpe nang ra nga dingsang, Karai Kasang matsat ai magam bungli hpe nang galaw nga dingsang, lani mi Karai Kasang mung nang hpe matsat kau na ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang matsat ai ngu hpe nang ra taw re ai majaw, nang hpe mung Karai Kasang matsat kau na sha re. Dai majaw, Karai Kasang n ra ai, Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang n sharawng ai lam, Karai Kasang a man hta matsat shabat re ai lam ni mahkra hpe, dai ni anhte matut na n galaw saga. N galaw saga. Mi sha tsun ai jahkraw ni kai nga ai. Dai ni ndai jahkraw ni Karai Kasang nang hpe hkraw ai hku na hpan tawn ai n re. Nang hpe san di na hpan da ai re. Nang hpe tawn da ai shara, nang hpe Karai Kasang shagrau ai shara, ndai hta anhte kangka ai hku na anhte nga ga, sadi dung ai hku na anhte asak hkrung ga, tsun mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, dai ni nang hte ngai hpe shagrau da ai re. La hpe mung la kasha shara hta Karai Kasang shagrau da ai, Karai Kasang masat da ai, ndai hpe anhte bai n jahten ga. Dai ni anhte gaw Karai Kasang galaw da ai lam ni hpe anhte gaw jahten taw ni re. Karai Kasang galaw da ai ta maka hpe anhte jahten taw ni hte bung ai. Nang gade jahten hten, Karai Kasang galaw da ai lam hpe nang jahten yang, nang kaw sha hkra na re, nang madaw grau nna hten za mat na ra ai. Dai majaw, dai ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, atsawm sha myit yu ga, Karai Kasang n ra ai gaw hpa baw re, dai ni ndai mungga kaw mung anhte hpe tsun da sai. Karai Kasang a man hta matsat shabat re ai amu hpe anhte matut na n galaw ga, Karai Kasang a man hta Karai Kasang n ra ai, Karai Kasang matsat ai hpe, dai ni anhte mung matsat kau chye ga, anhte mung matut nna shawng lam hta Karai Kasang ra ai hku na sha anhte matut nna hkawm sa na matu ahkyak nga ai. Ndai gaw dai ni anhte asak hkrun lam hta grai nan ra ahkyak ai lam langai mi re ai. Dai majaw anhte a kashu kasha ni hpe mung naw kaji nga ahkying ten kaw na Karai Kasang a mungga de dang dang anhte sharin ga, anhte sharin ga. La kasha ni hpe mung Karai Kasang tawn da ai la ngu ai shara hta manu shadan chye na matu, dai ni anhte kanu kawa ni mung grai sharin ya ra ai. Kangka ai hte anhte asak hkrung na matu grai sharin ya ra ai. Nkau mi gaw dinghku hta e num kasha law law lu ai ni, la kasha gaw langai sha kun sha lu rai yang, dai ni dai la kasha mung dai num kasha ni zawn rai na nga mat ai ni nga ai. Ndai hpe mung kanu kawa ni n-gun jaw ai kanu kawa du hkra naw nga ai. Ndai gaw Karai Kasang a man hta grai matsat shabat kaba re ai, ngu hpe e, dai ni shadum jahprang mayu ai. Dai ni mungga hkam la taw nga ai anhte a kanu kawa ni, anhte a kasha ni kaw ning re lawm yang, dai ni ndai mungga hte matut na anhte sharin achyin ga, Karai Kasang matsat ai hpe matsat chye hkra, dai ni anhte ni akyu hpyi ga, sharin ga, anhte ni matut na dai tengman ai mungga hta e anhte lam madun ga, ngu na e, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang matsat ai hpe matsat kau chye nna, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku na asak hkrung lu u ga, mungga ndai hte n-gun jaw dat ai. Hpang jahtum hku na ngai Chyum daw hpe hti nna hpun dim da mayu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 22 kaji 5, numsha gaw ala a hpun palawng bu hpun lu na n rai, lasha mung anum a hpun palawng bu hpun lu na n rai. Dai lam galaw ai ni gaw na a Karai Kasang Yehowa a man e matsat shabat rai nga ma ai. Ndai lam galaw ai ni gaw, Karai Kasang a man e matsat shabat rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra mung, Karai Kasang a man hta matsat shabat re ai amu hpe matut nna anhte n shut saga, matut nna anhte n galaw saga. Karai Kasang gaw nang hpe tawn da ai shara hta sadi dung kangka ai hte anhte nga ga, anhte sak hkrung ga. Karai Kasang hpe myit pyaw myit dik shangun ai ni anhte tai ga. Nang gaw Karai Kasang matsat ai rai hpe nang naw ra nga ai nga jang, nang dai hpe naw tsawra taw ai, nang dai hpe naw manu shadan taw ai nga jang, Karai Kasang mung nang hpe lani mi matsat kau na ra ai. Karai Kasang hpe nang nyet ai rai yang, Karai Kasang mung lani mi nang hpe bai nyet kau na ra ai. Ndai hpe anhte dum ra, ndai hpe anhte tsang ra ai. Dai majaw anhte langai hpra gaw, Karai Kasang n ra ai lam ni hpe tawn kau da nna, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hta, Karai Kasang anhte hpe tawn da ai shara hta, Karai Kasang anhte hpe e nga shangun ai shara hta e, sadi dung kangka ai hte anhte nga ga, asak hkrung ga ngu na, mungga kadun mi hte nta mi yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra de a ntsa hta, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw tam lata ai hku na, chye na shangun u ga, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.